Фи махуэ фӏыуэ, хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Студием щылажьэр Вэрокъуэ Софиятщ. Жэпуэгъуэм и зым къыщыщӏэдзауэ дзэ службэм е абы пэкӏуэн нэгъуэщӏ службэ щыщыӏэ ӏуэхущӏапӏэхэм щылажьэхэм я улахуэм хагъэхъуэнущ. Апхуэдэ унафэм ӏэ щӏидзащ къэралым и премьер-министр Медведев Дмитрий, къет Урысей правительствэм и интернет напэкӏуэцӏым. Къапщтэмэ, лэжьапщӏэм процентитхум щӏигъукӏэ хэхъуэнущ. Зи улахуэ къыщӏагъунухэм хеубыдэ къэрал гъэзэщӏакӏуэ властхэм, федерал ӏуэхущӏапӏэхэм щылажьэхэр, апхуэдэуи дзэ къулыкъу езыхьэкӏхэр, щӏэныгъэ академиехэм я къэрал лэжьакӏуэхэр, нэгъуэщӏхэри. Цӏыхухэр лэжьапӏэ ӏэнатӏэкӏэ къызэзыгъэпэщ республикэ комитетым блэкӏа мазийм лэжьапӏэншэхэр гъэмэщӏэным теухуа программэм кърикӏуар къипщытэжащ. Зи узыншагъэ сэкъат зиӏэхэм лэжьапӏэ ӏэнатӏэ егъэгъуэтынымкӏэ ӏуэхур нэсу къызэрагъэпэщащ икӏи абы и ныкъуэр зэфӏахащ, къет ведомствэм. Мы гъэм зэрытраухуамкӏэ цӏыху бгъущӏрэ им лэжьапӏэ ӏэнатӏэ хуагъуэтынущ. Апхуэдэу ягъэуващ цӏыху хыщӏыр. Нэхъыбэр цӏыху сымаджэхэр хьэрычэт мащӏэ ику итым къыхэшэныращ. Абыхэм къыхузэрагъэпэщыну ӏэнатӏэхэм оборудованиещӏэм трагъэкӏуэдэну мылъкур республикэм ипшыныжынущ. Абы щыгъуэми зы лэжьапӏэ ӏэнатӏэ къэс трагъэкӏуэдэнур сом 1003 щӏигъу хъунукъым. Цӏыху лэжьапӏэншэхэм я бжыгъэр гъэмэщӏэным программэм мы гъэм сом 122 миллион трагъэкӏуэдэну я мурадщ. Кенжэ къуажэм мэжджытыщӏэ къыщызэӏуахащ. Къапщтэмэ, жьы хъуар щӏэрыщӏэу къызэрагъэпэщыжащ. Лэжьыгъэхэм пэрыхьауэ щытащ нэгъабэ и октябрь мазэм. Ухуэныгъэхэм трагъэкӏуэда мылъкур езы къуажэдэсхэм зэхуахьэсауэ щытащ. Мэжджытыщӏэмкӏэ къуажэдэсхэм ехъуэхъуну къекӏуэлӏащ республикэм и духовнэ управленэм и унафэщӏ Дзэсэжь Хьэзрэталий, къуажэ администрацэм и ӏэтащхьэ Пшынокъуэ Олег, Кенжэм и ӏимам Ахъуэбэч Ашэмэз. Мы мэжджытыр яухуауэ щытащ иджыри совет лъэхъэнэр щыщыӏэм. Илъэс куэдкӏэ мылажьэу щыта нэужь, абы аргуэру и бжэхэр къыщызэӏуахащ къуажэм дэс муслъымэнхэм папщӏэ. Мыбы къару хэзылъхьар, пщӏэнтӏэпс хэзылъхьа щӏалэгъуалэр Алыхьым щӏэ бэгъуауэ къывитыж. Узыншагъэ фиӏэу, гуфӏэгъуэ фиӏэу, жылэр фӏыуэ флъагъуу, жылэр дызэрылъагъуу, фӏыуэ дызэрылъагъум деж общежитэр жылэм пэжу дэтлъхьэжрэ дызэгурыӏуэу дызэгурыӏуэжу дахэу зэхэтын Тхьэм дищӏ. Кенжэдэсхэм зэрыхагъэщымкӏэ, мэжджытыжьыр къызэрагъэпэщыжыну мурад ящӏат ар япэм зыухуауэ щыта я нэхъыжьыфӏхэм я фэеплъу къэнэн папщӏэ. Иджы мыбы махуэ къэс къекӏуэлӏэфынущ нэмэз зыщӏыну хуей псори. Апхуэдэу мэжджытыщӏэм зэуэ щӏэхуэфынущ цӏыхуу щэм щӏигъу. Къыхэгъэщыпхъэщ абыхэм я шынагъуэншагъэм папщӏэ мэжджыт щӏыбхэм видеокамерэхэр зэрыщагъэувар. Адыгэшым и дахагъэмкӏэ, ар зэрызекӏуэмкӏэ дапщэщи къыбоцӏыху. Дауикӏ, зэманыр кӏуатэурэ автомашинэри нэхъыбэ хъуащ. Бгъущӏ гъэхэм кӏуэдыжынкӏи шынагъуэ щыӏащ. Ауэ шы лъэпкъыфӏыр къэгъэщӏэрэщӏэжыным иужьрей зэманым гулъытэшхуэ хуащӏ. Адыгэшым зыкъегъэужьыжынымкӏэ лэжьыгъэ куу ирегъэкӏуэкӏ Щоджэн Хьэсэн. Шэджэм шы заводым иӏэщ миным нэблагъэ. Къапщтэмэ, мыпхуэдэ шы лъэпкъыфӏу къэралым щатхащ 7000. Апхуэдэуи хозяйствэхэр щыӏэщ. И гъащӏэ псор шы гъэхъуным хуэзыунэтӏа Щоджэн Хьэсэн мэгугъэ и лэжьыгъэр и къуэрылъхум пищэну. Зыгуэру ди внук цӏыкӏуращи, Алыхьым жиӏэу щытмэ, дыщогугъ. Мы дэ ди ӏэщӏагъэр мыбы ищтуэ, иджы Алыхьым жиӏэу щытмэ ищтэну. Зэрыцӏыкӏуу щӏэдзауэ, иужьу щӏэдзауэ уже зыгуэрхэр и гум илъщи, Алыхьым уригъэхъулӏэ ди лъэпкъым и ужьыр Алыхьым узыншэу уригъэхь. Сэ ин сыхъумэ шыхэр згъэхъунущ. Илъэсих ипэкӏэ шы зехуэнымкӏэ Урысейпсо институтымрэ республикэм мэкъумэш хозяйствэмкӏэ министерствэмрэ зэгурыӏуэныгъэ зэращӏылӏам ипкъ иткӏэ, иджы шыхэр сыт и лъэныкъуэкӏи зыхуей хуагъазэ, кӏэлъоплъ. Нэхъыщхьэращи, иджы адыгэшыр къэрал тхылъым щатхащ. Япэ дыдэу дэ мыбы дгъэувыр зыщ, адыгэшым и гъащӏэм илъэс щитӏ-щищ хъуауэ иӏэ щытыкӏэр, абы къигъэлъэгъуэфа лӏыгъэр, апхуэдэу жыпӏэ хъунущ, мащӏэщ зэращӏэ иджыпсту псэу цӏыхухэм. Ар утыкум къилъхьэжын, псоми ар ябгъэдэлъхьэн, псоми щхьэрауэ, мис мы щӏалэгъуалэ гъэсэным теухуауэ адыгэшым и ӏуэхур къэгъэсэбэпын. Шы зезыхуэхэм я урысейпсо зэгухьэныгъэр Кумыщ Мухьэрбий къызэригъэпэщащ. Абы и лэжьыгъэр зэрежьэрэ куэд мыхъуами, ассоциацэр хущӏокъу ди республикэм и мызакъуэу къэрал псоми адыгэш лъэпкъым зыщегъэужьыжыным. Къапщтэу щытмэ, дигу илъщ мо зэш бын жыхуиӏэхэм къэсыхункӏэ зыш яӏэу, щӏалэ цӏыкӏухэр абы къыдагъэхъуу щытмэ, зы махуикӏ мес конференцэшхуэ екӏуэкӏащ мыбы Налшык дей. Абы екӏуэкӏа ӏуэхугъуэм къыщыхэслъхьауэ икӏи щытепсэлъыхьауэ щытащ, мынэхъыфӏу пӏэрэ ди щӏалэ цӏыкӏухэр иджысту е машинэ псынщӏэхэм ису, е паркхэм. Квадроцикл жаӏи кърагъэжьауэ щӏа я къару здэхьын ямыщӏэу къыщажыхь жэщым шыхэм тесу ди щӏалэ цӏыкӏухэр къахъумэ. Мынэхъыфӏу пӏэрэ, ар сэбэп мыхъуну пӏэрэ, иджысту мы хэкӏуадэ зи ӏуэху мыхъу щӏалэгъуалэр нэхъ тэмэму я ӏуэхур дэкӏын теухуауэ ари зы сэбэпыныгъэ хъуну жоуэ ари дигу илъщ. Къуажэхэм, районхэм къыщызэдгъэпэщыну ди гугъэщ. Ассоциацэм хэтхэм зэрыхагъэщымкӏэ, адыгэш лъэпкъыр зэбгъэпэщыжыным пхуэмычыфыну пыщӏащ къыдэкӏуэтей щӏэблэм я гъэсэныгъэри. Апхуэдэу мыхьэнэ зиӏэ ӏуэхуу къалъытэ къуэ зыпӏ унагъуэ къэс шы яӏэну, абы тесу сабийр къагъэхъуну. Щӏалэ цӏыкӏур адыгэшым къыдэхъумэ, пасэрей адыгэм гъэсэныгъэ лъагэ яхэлъам щыщи хэлъу сабийр къэхъунущ. Ассоциацэм и лэжьыгъэр лъэныкъуэ зыкъомкӏэ къызэгъэпэщауэ щытынущ. Абы щыщ псалъэм папщӏэ егъэкӏуэкӏын зэпеуэныгъэ, адыгэш джэгу жыхуэтӏэхэр. Мис Къэбэрдейм, Россием, хамэ къэралхэри къызэщӏиубыдэуэ. Едгъэкӏуэкӏын ди гугъэщ абы нэмыщӏкӏэ адыгэш тэмэмхэр щэным теухуауэ ӏуэху дадэӏэпыкъунуэ шы зезыхуэхэм, шым и ӏуэхур гукӏи псэкӏи къабзэу бгъэдэтхэм и сом гуэри къахущӏэкӏыу, а сомыр иужькӏэ къагъэсэбэпыжу и бжыгъэр нэхъыбэ ящӏын теухуауэ, шым и шыфэлӏыфӏагъэр нэхъ лъагэ ящӏын теухуауэ ӏуэху зэрахуэну ауэдэ дэӏэпыкъуэгъу дэри дахуэхъуну ди гугъэщ. Щоджэн Хьэсэн къэкӏуэнум мурад куэдкӏэ щогугъ, ассоциацэм и лэжьыгъэр сэбэп къызэрыхуэхъунуми шэч лъэпкъ къытрихьэкъым. Псом нэхъыщхьэращи, къару емыблэжу адыгэш лъэпкъ дахэр къызэгъэпэщыжыным пэрытын хуейщ. Абдежым хъыбарыщӏэхэм хаха зэманыр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ эфирым балъкъэрыбзэмкӏэ пищэнущ. Узыншэу фыщыт.